Tonton terus hanya di Dewata Bali Channel. Dadah. Aduh, sampun majanten raris titiang puniki. Sami pinaka sisian-sisian Ratu, gumanti pacang ngiringang minakadi pamargin Palungguh Ratu. Kucit dué. Ring sajeroning. Kanjekan punika raris kadiangan Ida Sang Garuda punika saking punika raris kanjekan. Titiang nunas krama salah. Mangda ledang ngrereh soang-soang, tur maning jangkepin indik piranti pamuspan dué. Inggih suksma. Sané banget subaktinin titiang. Sadéréng titiang matur kaping ajeng, Ratu Ida Sulinggih, lanang istri sané banget parama suciang titiang. Ulang taler. Gusti Mangku, Jero Mangku, sareng sami sané banget wangiang titiang pinaka pinandita, taler penampilan sareng sami sané banget. Sida rauh puniki sané mangkin saking Bupati Tabanan, saking Buléléng, sampun wénten perwakilané. Ingatan beli sané banget kusumang titiang. Ya sampun sida dumadi, antar lan becik niki malih pisan titiang angan sepura matur suksma banget ring Ratu Pangayah makasami sampun titiang. Oké, sami mangkin turianan. Nika sampun kasuryanan sareng sami, ring pamedek sareng sami. Nika saking Kabupaten Gianyar, 250 juta. Nggih. Lanturang pangayab dué ring Pertiwi, bakti sané katur ring Pertiwi durus saya. Sampun kénten wénten niki saking Ketua DPR sané diwakili Ibu Ratnadi. Durus mriki ring taler kaping siki ampura Puri Peliatan malih siki, mangda nika jangkep, nika sesuunan peselang wénten pepitu. Durusang ring angga puri, ampun kénten ring angga sané siki. Dinas Pemda pun, PJ Bupati, Bu Desa. Pun kénten Wali Kota sampun, Wali Kota, Bupati Tabanan pun, Sekda Gianyar, Oh, APJ kali. Oh, nggih. MDA kasarengan antuk PADI nggih. Dados siki nika. Tunas ring Goa Aji, MDA, kasarengan antuk PADI.